Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Siya ni Mr. Lonely. Ti pagayam yo apatinayon amalmalday. Ngem amok. Saan lang asyak ti kastoy. Tunggal maysa. Dumteng kenkwana ti panagliday. Nagduduma apas pasamak. Nagduduma apakay gapuan. Ngem mamatiak, nga itilet ang niliday, at damat masirmata aragsak. Nang runa no at dagundaway amang yebkas itiliday, amang salsal lukob kanka. Awisen kayo marod ang makipaset iti daytoy a programa. Tapno kay yebkas ti an-anak akanyo. Ket agbalinda nga ulidan. Kadag iti dumdumngeg iti tangatang. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita ket impatulod. Ti pagama nagpailingad itinagan a Filipa. Manipod iti probinsya ti Ilocos Sur. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Dagiti drama yo iti radyo ti pagliwliwaan mi diti lugar mi. Kat may sa ti programa yo kadagiti pagaayat mi adengdenggen. Daytoy iti makagapo no apay ang naawis sakmet anang ipatulod iti pakasaritaak. Kat sapay la kuma, tamakay bati akmat iti adal, iti inak isalaysay. Bueno papagayam, entay denggen ti panakay drama ti pakasaritaan, ti pagayam tayo ang nagpailingad itinagan a Filipa, dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Manang, nakita kayo manan ka ni Manong Edmond Ijaili. Nagkuyog kayo manan. Inawis na ngamin anangan iti restaurant, ading ko. Agayan ayat kayo ka din? Diyak pa'y inaklon ni Edmond. Nasayaat mo ta. Sa anak pa'y nagturpos iti kurso. Ama ano din akton matulungan nga agadal no aklunan mo ni Manong Edmond. Sika talaga ading ko. Di ka kadiagdanag. Nalpas kon nga inkari nga aramidat ti amin para kan ka. Amin na pagragsakam, ipaay ko, nga uray kay papananday ta asyak ti agladingit. Ang mga naibagpagamlaang day tamana. Saan, ading ko? Napatag ka kanyak. Saan laaga po tadwa na laang nga agkapsat? No di kat nakasagana ka talaga amang ipaay iti amin apakaragsakam. Ta obligasyon ko dayta. Manipod idi na ulilatan adamang. Iso nga awan ti rumbang apagdanagam. Filipa, kaanakan. Amang nusay-sayangam lang ti bannog mo amang papaadal iti aday. Pagkunaan nyo, Uncle. Tanay. Amin na kayat di kabsat mo kat ipaimaw. Di mon samat tan ikon konsidera ti bagay. Saan man, Uncle? Aglas-lasin akmat iti para kanyak. Kan para iti masakbayan mi kini Marjorie. Rumbang laeng, Filipa. Narigatay. Amangan no anyakit dit imapasamak. Amangan no si kanto ti agbanag ang nakakaasi no madanon ti panaway. Uncle. Kan may saan arumbang nga ipaay mo amin akasapulan na. Isurum di kabsat mo at tumakdar iti bukod na asaka. Di kayagdanag, Uncle. Taaramidak dayta. Rumbang laeng Tano bilang lang ta mapanunot mo mutayin, timang bukil iti bukod mo a pamilya. Sigurado ang marigatan di kabsat mo, no kanayon ang nakadependar ken ka. Oh, Filipa. Apay adi ka makaid na. Kaslang dardaras ka. Edmond, talaga akayat konti agawid. Taamangan no sumangputan di kabsat ko iti balay. Katawanti ka na. Kaasimat no mabisinan. Si kakit dimat. Di kagdanag, tagumatang akon iti kanan ti kabsat mo dito nanganan ta restaurant. Ag-take out kalangan iti kanan ti kabsat mo. Ha? Edmond. Di ka nagkad-kad. Alangan mat nagluto ka pa lang. Apaman asumangpat kay di balayo. Tapno at dalaan ka ng tikabsat mo.
Alaman lang. Agyaman nakit mo na. Awanan yaman na. Ala, mabit lang tagordarak iti-take out mo amakan para kini Marjorie. Talaga ang mabisin ako, manang. Naimbaglakit din tadain sangpot mo amakan. Naggapo kami kini Edmond iti restaurant, ading ko. Iso ang nag-take out mo iti para kan ka. Nagkuyog kayo man gaya mo na, manang. Inawis na kami, ading ko. Mabainak mo't nga kid. Amang inaklon mo mutanda dya lalaki. Anya ka kadi aya ading ko. Imbagak matankan ka. Un-una ak ti anyaman apag kasapulam. Namnamaak day ta, manang. Wen, dinto agbaliw apulos day taakarikan ka. Naimbag nga oras mo, Manang Filipa. Ne, George, si kamat kayam. Anyat masapul mo, ading. Mabalin ka da sa rungkarak ni Marjorie, Manang Filipa? Ha? Ay, George, ading ko. Diyak ipagal asarong karam itatikabsat ko. Ngampang asim ko ma. Numabalin, diyak kayat ama disturbo ti panagadal ni Marjorie. Manang Filipa? Kat oray si ka. Agad-adal ka pailaang. Saan ka di? Wen, Manang. Awan mo tidakas na. Napagbalinat nga inspirasyon ko ni Marjorie. Saan ka di? Kan, amamunak mo't, Manang Filipa. Nasayata ka tao. Amok day ta, George. Ala, sumrag ka. Takas itinakon-nakon. Diyak ipagal asarong karam itatikabsat ko. Ngampang asim ko ma. Diyak kayat ama disturbo ti panagadal na. Sana bali inton agpada kayon ama katurpos. Saan kayon ton alapdan? Ay naman nang, di kagdanag, tadyak pagan ano ni George. Ha? Diyak man amoy ti dadya lalaki. Imbagak lang aro doon adyak kayat. Ngam si marungkar pailaan. Pinastrak ko lang taitayan tadyak kayat ama bainan. Kan maysa, nasingpot ni George. Iso na lang ang takas itinakon-nakon. Agpada kayo nga agad-adal pailaang. Ay naman nang, diyak pagan ano ni George kunak lang aro doon. Ading ko. Iso adi ka nagdanag. Imbagakon kan kwa na asaanan asumarungkar dito balay. Anya? Basted adagos? Wan manang, binasted kon. Iso asaanan nga agsubli day di asumarungkar dito balay. O Filipa, maikatlo a bulan itan as sika tinapili kas employee of the month diti grocerya. Ay na ma'am, agyaman naklaon ay kadagiti kakaduak. Tasyak manan tinagkay saan da kas employee of the month. Dakkel atulong para kada kami itikabsat ko ti maalak nga insentibo. Saan la ang adagiti padam nga agpapaay dito iti makadkadlaw iti kinagagat kan kinasaot mo nga agtrab-trabaho, Filipa. Uri da kami iti asawak. Amomi no kasano ti panagtrabahom. Isu nga awan pa nagduadwa mi amang ipaaykan ka iti insentibom. Agyaman nak, ma'am. Namnamaag nga adapay nga agbalin ka anagagat iti trabahom, Filipa. Namnamain nyo, ma'am. Ikarik asaan kayo nga agbabawi anangala kanya. Kas trabahador iti groseryayo. Filipa, kaano nga klonen na? Edmond, imbagak matankan ka. Diyak pa'y kayat ti makirelasyon. Tagad adal pa'y laang ti kapsat ko. Adda responsibilidad ko kankwana. Maramid mo matlata ti responsibilidad mo kini Marjorie. Nga ure aklunen na kon, saan ka di? May mayat pa ikit di ano aklunen na. Taduatan amang ibaklay iti responsibilidad mo iti kapsat mo. Adda akto nakatulong, ma'am. Anya ka kadi. Di ka agdanag, tamabiit matlaangan a panawon ti rumbang nga orayin ta. Saan ka di? Agturpos to ni Marjorie. Kasanon, no jakon makauray. Diyak mamati adi ka makauray. Nakaanos kan tupay iti sumagmamanon atawan. Kalpasan na, di mo kat maurayan ti mabiitan na panawan. Uy, adda ka gaya mama nung Edmond. When, Marjorie?
Sinarong karak ni manang mo. Naimbaglangan, tanalingag ko nga da kasarsarita ni Manang dito salas. Ang agawi din ni Edmond ading. Tani, rabi imot tan. Anya? Ay, madamdamapay mo't Karurwar ko lang iti silid ko, agawi dun. Agi-istorya tayo, pay. Madamdamakan ton nga agawid. O ading, day titi kwartam asumrek iti pagadalan. Agyaman ak Manang. Ang mga nukumpur mila dita ti as-asikaswam ading ko Anya kumangay mo ti asikaswa ka sa bali. Ti panagadal ko ti as-asikaswak. Nasaya at no kasta. Nang runak at para matlaang kan kadayta. Talaga mo't, Manang. Amumat, graduating akon. Iso nga awan ti pagdanagam. Namnamaag dayta ading ko Iso na laeng, taad-ado ita ti rumbang nga asikaswan mi iti pagadalan. Ken, nagasgastos. Di ka agdanag, Marjorie. Talaga asagsaga na at tigastos iti panagadal mo. Iso nga rod nga aggagagetak nga agtrabaho para kan ka. Agyaman ak Manang. Sige, mapanak nga rodan. Aganad kamot iti ipapan mo iti trabaho. Ma'am, pinaayabandak ka no? Juan Filipa. Si kang ngamin ti kang runaan, akayat ko ang makasarita maipapan iti day ti abanag. Kinapudno na, nakasaritak amin ang nagiti kakadwam ng agtrabaho kanyak. Kat naala kon ti opinyon da. May papaniti anya, ma'am. Inton aniversaryo ti kalay sami iti asawa, kayat da kayo nga i-blow out at trabahador mi. Iso ang nagpa-reserve kamin iti resort. Overnight. Kasta ka di, ma'am. Juan. Sigon kadagiti kakadwam. Ang mga nusaan mo akayat ti sumurot, gapo iti kabsat mo. Ngam numabalin ko kayat mi iti asawa ka sumurot ka. May samat la arabi saan ka di, ma'am? Juan, ngam tapno saan ka amadanagan, mabalin mo nga ikuyog ti kabsat mo. Agpaiso, ma'am? Juan Filipa, basta't importante kadwada ka. O anya, maipanamnamam asumurot ka kada kami? Uwan, ma'am. Sumurot ha. Nakaawag ka, Mat Edmond. Wen, tagkitawag iti pasensya. Tani, sumagmamanon nga daw ajak nagpakpakitaken ka, Filipa. Uwan nga rod. Apay, adda ka din sa bali nga sa asikaswam. Addan sa bali asar-sarong karam. Di ka man, Filipa. Nagawid ang amin dito yung lugar mi, tate emergency. Diya akong nakapagpakadakan ka. Kasta ka di? Anyat na pasamak. Okay ka kadilang? Di nakapagdanagan. Kanawanan ti rumbang nga pagdanagan dito ayan mi. Naurnosan ti amin. Anyaman na ka nito, nagsubli akong dita. Makita kan tumenten. Nasaya at nga rod no kasta. Aganad ka iti panagbiyahem, ha? Alam Manang, Jack makasurot. Ha? Apay, ading ko. Adda ngamin tinaskan nga iring Paskong aktibidad. Mauding nga activity mi sakbay ti graduation. Unay mo to na panakairan-ranana. Kasanungatan. Sapay na ikarikon kini ma'am asumuro tak kadakwada. Gaputa pinalubusan tak amang ikuyog kan ka. Ay namanang, mapankalatan. Saan arumbang amadadaal ti pagnayo gapo kanya? Ngam ading ko, agmay may sakalaang ditoy no sumuro tak. Awan anyaman namanang, kabailak ti bagik. Basta sumurot kalatan, tapno ag-enjoy ka mat. Di nakpagdanagan. Oh, Edmond, si Kagayam, sumurot ka. Agyaman ak Marjorie. Agtugaw ka, tamangalak iti mainom. Agyaman ak. Ni manang mo? Si Kamat, ni Manang adagos ti sapulam. Mabitla nga, tamangalak iti inuman ta, Edmond. Orayan naklabiitan. Filipa, saan kan sapat nga gin-enjoy? Itay pa'y apalpaliiwan ka. Saan man, ma'am? Agin enjoyak. Sigurado ka? Uwan, ma'am. Pampanunutok lang amin ti kabsat ko. Sayang ta saan ang nakasurot. Adda ngamin napatig nga aramidan na. Ay na, di mon pagdanagan ti kabsat mo. Kan saan na bali?
Agawid tayo matlaang inton bikat. Marjorie, ape ka na yun nga agmamayo ka. Ay, awan manang. Anyang awan. Madmadlaw ko aka na yun ka. Ha? Anya ka din ti mapaspasamakan ka, Marjorie. Awan manang Filipa. Imposible. Ibagam kanyak tagpaiso, Marjorie. Anya ti mapaspasamakan ka. Nasaya at mata nagpakita ka kanyak, Edmond. Filipa, pangasim. Baybay anak nagpalawag. Taan niya pa'y lako mati ipalawag mo. Awanan tirumbang nga ipalawag mo, Edmond. Awanan apulos. Filipa, Jack yung gagara. Di mo yung gagara. Mangmangag mo ka dit ibagbagam, Edmond. Kasano di mo yung gagara kat masikugan ti kapsat ko. Filipa. Nagsakit na ito na pasamak, Edmond. Nakauray ka iti ado-atawan. Mabait lang na panahon ti urayam. Purmalan nga aklunan ka. Ngamno ka ano ang mabiitan. Isupay ti panagbalin mo, anaroko. Ti kasakitan. Mismo payakabsat ko tinagbalin na kainagaw ko kan ka. Nailuyusak. Gapoy ti panaginom mi idi kini Marjorie. Pakawanan nak, Filipa. Pangasim ko mata pakawanan nak. Baybay anak amang ilintag iti bidot anaramid ko. Rumbang laang nga ilintag mo ti bidot mo, Edmond. Kat may sa ti pamuspusan. Tapno may ilintag mo ti bidot mo. Itakder mo ni Marjorie. Ikalaysam ti kabsat ko. Nasakit para kanyak tinapasamak. Gaputa ay ayatakmat ni Edmond, Mr. Lonely. Ngam tilaangan panangayayok iti bagik. Kat ti panangitakder ti ay ayatek iti kabsat ko. Apaman na nakaturpos ni Marjorie, nagkalaysada kini Edmond. Kat ita, naragsakdan nga agdandan na. Jack maten nagayat pay, kat impamay sakti atensyon ko iti trabaho, kan kadagiti kakaanakak. Daytoy ti pakasaritaa, tuy pagayam mo, Filipa. Pagayam a Filipa, umuna iti amin, agyaman kami iti panangibinglay mo, iti padas mo. Mariknak ti saem a marikriknam, pagayam ko. Kat dayawan ka, gapo iti panagbalin mo akalmado, oray iti sitwasyon abagi kan riknamon ti mismo a masaksakitan. Panagkunak kat saan pa'y analadaw ti amin, pagayam ko. Iso ano adadumteng iti masakbayan, saan mo apaidaman ti pagim? Takarbengam, kan karbengan ti amin, ti agbalin, anaragsak. Bueno papagayam, ingkay nangagaan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailingad iti tinagan a Filipa, iti probinsya ti Ilocosur. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos ken insurat para iti radyo ni Ferdinand Feria, ken iti direksyon Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.